киле, ӑсатӑр пире, каяс патне. Чего смотрите? Марш, склад! Все, туда вон! Пирӗн чӑваш культурине вӗренмелле. Чӑваш культурине вӗрентмелле, ун ҫинчен калаҫмалла. Унсӑр юрамасть. Пирӗн ҫав хамӑр аваллӑхра ыррине тупма хӑнӑхмалла. Аваллӑхран тухакан ырӑлӑха, паянхи тӗнчене тытса тӑракан вӑй-хӑвата Иосиф Александрович ачаранах шыранӑ, тӗпченӗ. Ҫын ӗненмесӗр Шанмасӑр, ырра шанмасӑр, мӗне те пулин ҫуттине, хӗвеле ӗненнӗ пек ӗненмесӗр ҫын ниепле те художник, ӳнерҫӗ пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн Турӑ вӑл кирек ӑҫта та Турӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа кирек ӑҫта та пӗр хӗвел. Несӗлсен тӗнӗ урлӑ авалхи чӑваш пурнӑҫне, ҫӑва йӑлипе пурӑнакан ҫӑваҫ культурине тарӑнрах пӗлме ӑнтӑлни ӑна нихӑҫан та канӑҫ паман. Иосиф Чӑваш халӑхӗн тымарти япаласене шыратчӗ. Унта пытарнӑ сӑнарлӑха, шухӑша шыратчӗ. Кашни халӑх пурӑнать пулсассӑн, упрама пултарнӑ пулсассӑн, вӑл пурӑнма тивӗҫлӗ тӗн. Йӑла-йӗрке пурӑнма тивӗҫлӗ. Ӑна миҫе хӗҫпе вутпа каснӑ та, а ҫавах пин чунра упранса юлнӑ. Ҫав енчен Иосиф Александрович мухтава тивӗҫлӗ. Хӑй ӗмӗрӗпех вӑл тытса пычӗ ӑна. Халӑхӑн улшӑнман, кивелмен пурлӑхне кашни чӑваш патне ҫитерме тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫамрӑксен театрӗнче лартнӑ Федор Павловӑн Ялта драмине илес пулсан та Иосиф курӑмне халӑх пач ҫӗнӗлле, чунри аваллӑх туйӑмне вӑратса йышӑннӑ. Ҫӗр-ҫӗр ҫырли пиҫнӗ чух ҫӗртен, шывран уйрӑлтӑм. Пехил ту, ача, пехил ту, ача. Театр пурнӑҫӗнче авалхи пуянлӑх урлӑ чӑн-чӑн чӑваш чунне уҫни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ та ӑсчаха. Пӗр вӑхӑт вӑл Шупашкарти музыка училищинче актерсен уйрӑмне те ертсе пынӑ. Каярахпа чӑвашлӑха тӗпчесе гуманитари наукисен институтне ҫитнӗ. Тӑван искусствӑн халиччен никам асӑрхаман енӗсене тӗпчес ӗҫе пуҫӗпех кӗрсе ӳкнӗ. Профессиллӗ театр пултарулӑхне, халӑхӑн йӑли-йӗркипе культурин уйрӑмлӑхӗсене шӗкӗлченӗ, ӑслӑлӑх ӗҫӗсем пичетленӗ. Чӑваш йӑлинчи халӑх театрӗн курӑмӗсемпе туллин паллаштаракан кӗнеке кӑларнӑ. Пирӗн пурнӑҫра упранса юлнӑ йӑла пуянлӑхӗ вӑл хӑй театр пулнине кӑтартнӑ. Йӑласене тӗпчесе вӑл хӑйне евӗрлӗ театр, халӑх театрӗн пуҫламӑшне лайӑх тӗпчесе пачӗ. Ҫак кӗнекене тӗпчемелле те тӗпчемелле. Мӗншӗн пирӗн театроведсем, театра тӗпчекен ҫынсем ҫукрах темелле. Вӑл шухӑшласа ҫитернӗ япалана чылайӑшӗ пӗр шухӑшласа ҫитермен-ха. Тен, ҫавӑнпа ӑнланмастпӑр. Шухӑшлас пулать. Пин-пин ҫулхи халӑх шухӑшне пӗтӗҫтерме пултарнӑ ӑсчах чунӗ ыйтнине яланах тӳррӗн каланӑ. Хӑлхаран пӑшӑлтатакансене шанмасӑр хӑйӗн ҫулӗпе утма тӑрӑшнӑ, ҫынна та ҫавнах вӗрентнӗ. Ҫав тери пысӑк тав атте-аннене, кил-йыша, ял-йыша, кӳршӗсене та хутӑн упа вырӑн тетчӗ анне. Хутӑн упа. Ҫын ӑсӗ хыҫҫӑн ан кай, ҫын хыҫҫӑн ан кай. Ӑслӑ ҫын аха-аха лартса ларать. Тӑнлӑ ҫын шухӑшлать те хирӗҫлет. Ҫыннӑн хӑйӗн шухӑшламалла, хӑйӗн тӑнӗ пулмалла. Ҫын ӑсӗпе пурӑнма юрамасть, режиссерӑн ҫын ӑсӗпе пурӑнма юрамасть. Тепӗр чухне эпир ну, тӗкӗтсе ҫитес патнех тавлашаттӑмӑрччӗ. Вӑл ҫавӑн пек пулмалла, анчах та вӑл ҫынна хисеплемелле мар тенине пӗлтермест-ха. Тӗрӗслӗх патне каймалли ҫула пит лайӑх пӗлетчӗ, тавлашса, тупӑшса. Пурнӑҫри тӗрӗслӗхе шыранӑ Европа курӑмлӑ ӑсчахӑн шалти чӑвашлӑх туйӑмӗ хӗмленсех тӑнӑ. Ҫак вӗрилӗх ӑна Ҫеҫпӗл евӗр сӑвӑсем ҫырма хистенӗ. Ытти халӑх йӑли урлӑ этемлӗхӗн тӗпсӗр тӗнче курӑмне ӑнланма пулӑшнӑ. Тӗлӗнетӗр пуласлӑхӑн ирӗк-чӗрлӗхӗ, ырлӑхӗ, ҫын ачи, ҫын таптанӑ ҫул ҫинчи тусан мар. Миттов пек, Ҫеҫпӗл пек, Хусанкай пек, е Митта Ваҫлей пек, е Айхи пек генисем, паллах, вӗсем сайра. Эпир генисем мар. Анчах та пирӗн идеал пулмалла. Ҫак пурнӑҫ кӑштах та пулин ырӑрах пултӑр тесессӗн пирӗн ырӑ тӗслӗхсем пулмалла. Тӗнчери паллӑ ҫыравҫӑсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарас тесе те калама ҫук пысӑк ӗҫсем тунӑ вӑл. Автор шухӑшне тӗрӗс ӑнланас тесе вырӑсла куҫарусемпе усӑ курмасӑр ҫирӗп шанӑҫпа ют чӗлхесене вӗреннӗ. Темле йывӑр хайлава та хӑй тӗллӗнех чӑвашла куҫарнӑ. Вӑл ӑҫта та пулса театрта пӗр-пӗр кӗтесре пӗрмай кӗнеке тытса вуланине эп ӑна астӑватӑп. Вара мӗн вулан тесе пӗррехинче ыйтнӑччӗ эп ӑна. Вӑл чӗлхесем вӗренетчӗ ун чухне. Польша чӗлхине, Прибалтикӑри халӑхсен чӗлхисене, грузин чӗлхине тата ытти те. Куҫаруҫӑ чылай ҫӗршыв ҫыравҫин 20 ытла хайлавне чӑвашла вулакан патне ҫитернӗ. Швед чӗлхинчен куҫарнӑ вӑл. Пулнӑ ҫав пултарулӑх. Вот вӑл чӗлхе вӗренес енӗпе. Вот эп хам чӗлхечӗ чылай вӑхӑт кирлӗ чӗлхе вӗренме. А вӑл питӗ хӑвӑрт мӗн ярса илеҫҫӗ. Тата поэзи чӗлхи вӑл ҫӑмӑл мар чӗлхе. Я халь калаҫу чӗлхи кӑна мар, унта сӑнарлӑ метафорӑсем тата ытти те эпитетсем. Иосиф Александрович ҫӗнӗ йӗркелӳ тапхӑрӗнчи поэзи еткерлӗхне чӗртсе тӑратакансенчен пӗри пулнӑ. Чӑвашлӑхшӑн ӗҫлеме хатӗр ҫамрӑксене малалла аталанма ҫул уҫнӑ, ҫунат хушнӑ. Иосиф мана пӗрремӗш пьесӑна ҫыртарттарчӗ. Эп калап, Иосиф, эп пӗлместӗп пьеса ҫырма. Кам малтанах пӗлнӗ пьеса ҫырма тет. Эс хытланса пӑх тет. Мӗнле тема сана хаклӑ? Эп калап, студентсен пурнӑҫӗ, стройотряд, ҫыр тет. Стройотряд пурнӑҫӗ ҫинчен. Ҫакӑ вӗҫленчӗ 1985 ҫулта Ҫамрӑксен театрӗнче Иосиф Дмитриев ман пьеса тӑрӑх телейпе юнашар спектакль лартнипе. Чи пахи вӑл мана ӑнлантарчӗ, ӗмӗрлӗхе ӗнентерчӗ ҫакна. Тӑван халӑхшӑн чуна парса ӗҫленинчен пахи ҫӗр ҫинче урӑх нимӗн те ҫуккӑ. Орденсем, медальсем, министр пуканӗсем, пуҫлӑх пуканӗсем вӗсем ниме те тӑмаҫҫӗ. Иосиф Александрович вӑл чун ҫынни. Чунпа пурӑнакан ҫын. Уншӑн тулаш япаласем мӗн ҫине, мӗн ӗҫне, ӑҫта пурӑнни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япаласемех мар. Вӑл чӑнлӑха парӑнни мана вӑл питӗ тӗлӗнтеретчӗ. Вӑл вӑл ҫав выляманни, унта конъюнктура ҫук. Ҫерем, ҫерем, ҫӗрлине, ҫерем, ҫерем, ҫӗрлине, ҫеҫе тӑранаймарӑм. Политика пусмӑрне парӑнмасӑр хӑйӗн сӑмахне калама пултарнӑ этемӗн пурнӑҫӗ, паллах, тумхахсӑр пулман. 1996 ҫулта Иосиф Дмитриев юлташӗсем пулӑшнипе Казахстана тухса каять. Сценӑна декораципе мар, авторӑн тӗп шухӑшӗпе тултарма пӗлнӗ асамҫӑ Максим Горький ячӗллӗ вырӑс драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи пулса тӑрать. Харӑсах Астанари музыка училищинче актерсене сцена ӑсталӑхне вӗрентет. 21-мӗш ӗмӗре кӗрсен Геннадий Айхи сӗнӗвӗпе Швецири поэзи конкурсӗнче хутшӑнма хатӗрленсе Иосиф Александрович хушма ят суйлать. Амӑш сӑнарне ялан асра тытаканскер нумай шухӑшламасӑрах унӑн ҫуралнӑ Тӗрер ялӗ аван псевдоним пулмалла тесе шутлать. Чӑваш сӑмахне кӑштах вырӑслатса Трер ятпа ҫӳреме тытӑнать. 2002 ҫулта Акмола облаҫӗнчи вырӑс драма театрӗнче режиссерта тӑрӑшма пуҫлать. Кокшетау хулинчи культура колледжӗнче артистсене хатӗрлет. Казахстан театрӗсенче Антон Чеховӑн «Вишневый сад» тата «Чайка», Мухтар Ауэзовӑн «Хан Кене» спектаклӗсене лартать. Казахстанра вырӑсла ларса пурӑнса, анчах та ман спектакльсем вӗсем пурте чӑваш спектаклӗсем пулса. Эп чӑваш. Эп хамӑн чӑвашлӑхран ниҫта та тараймастӑп. Мӗншӗн унтан тарсассӑн эп пӗтетӗп. 2011 ҫулта Казахстан Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Шупашкара таврӑнса тепӗр хут Ҫамрӑксен театрне вырнаҫать. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн доценчӗ пулать. Кӗҫех Чӑваш Республикин искусствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫет. Тӑван ҫӗрте хӑйӗн уссине туйса ҫине тӑрсах чӑвашла спектакльсем лартать. Кирек ӑҫта та пӗр хӗвел, суя пурнӑҫ, уйӑх ҫинчен ӳкнӗскер, ама кайӑк ҫулӗпе, чӗрӗ сӑмах тата ытти те. Чӑваш, чӑваш, чӑваш! Ҫип-ҫивчӗ ухӑ йӗппиле пӗр чашкӑрса вӗҫсе тӗлле. Ҫут тӗнчене тӗлле епле. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи, хӗвел кӑварӗ пек утлан, ҫӗкле часрах тӑван ҫӗре. Кулленхи пурнӑҫран тухса пыракан ревю, чӑвашла каласан, тишкерӳ жанрӗпе лартнӑ спектакль ҫирӗммӗш ӗмӗрти чӑваш поэзийӗн шухӑшне уҫать. Ҫӗр ҫинче чӑн малтан пулнӑ сӑмах яланах тӗнчене чӗрӗлӗх парса тӑракан хӑват пулнине ҫирӗплетет, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫын пулма вӗрентет. Эс те пуян, тӑванӑм, эп те пуян. Пуҫӑмӑрта сывлӑх пур паян. Сывӑ пулар, тӑван, туслӑ пулар. Халӑх ирӗкӗнчен ан тухар. Поэзи тыткӑнне лекнӗ ҫын унран нихӑҫан та уйрӑлаймасть, тенӗ Иосиф Дмитриев. Сӑвва вӑл пурнӑҫа сиплекен чӗрӗ ҫӑлкуҫпа танлаштарнӑ. Ӑспа тӑнласа илеймен шухӑшлава та поэзи урлӑ кирек кам та чунпа йышӑнма пултарнине палӑртнӑ. Пӗтӗм ҫав сӑвӑсем витӗр унӑн чунӗ, унӑн пурнӑҫӗ, унӑн пархатарлӑхӗ, унӑн асамлӑхӗ, унӑн вӑй-хӑвачӗ тухать. Спектакль витӗр эпир нумай япалана вӗрентӗмӗр. Иосиф Александровичран мӗншӗн тесессӗн вӑл кашни спектакльтех кашни хӑйӗн сӑмах каланипе е сывланипе вӑл ҫак тӗнчере пире артистсене тата куракансене вӑл вӗрентнӗ. Чӑваш поэзине юратма вӗрентрӗ, курма вӗрентрӗ. Сӑвӑ, юрӑ, ташӑ е ытти пултарулӑх, уйрӑмах сасӑ урлӑ театра чун кӗртме пӗлнӗ режиссер чӑвашлӑхсӑр выҫса ҫитнӗ куракан умӗнче чӑннипех те ҫӗнӗ тӗнче уҫрӗ. Пултарулӑхра ҫын ҫӗнӗ тӗнче уҫать. Ҫав ҫӗнӗ тӗнче пӗтсе пырать, ҫӗнни пӗтсе пырать. Вот ҫавӑ хӑрушӑ. Хупӑнса пырать. Мӗнле эпир хупӑнса ларатпӑр, ҫавӑн пек эпир пӗтетпӗр. Пирӗн хамӑрӑн чӗлхене кашни кун уҫҫа тӑмалла. Ҫавӑнпа та чӑвашла калаҫни, пурнӑҫра чӑвашла калаҫнин пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк. Вӑл сан пултарулӑхна тытса пырать, аталанма пулӑшать, шухӑшлама пулӑшать. Хӑй тӗнчинчи ирӗклӗ ӳнерҫе чӑваш культурин энциклопедийӗпе танлаштарма пулать. Паянхи искусствӑн тӗрлӗ юхӑмне аталантаракансем пултарулӑх тӗшшине шӑпах Иосиф Дмитриевӑн тӗнчекурӑмне тӗпчесе тупаҫҫӗ. Акӑ 70 ҫулти актер Юман фильмра калӑпланӑ кимӗҫӗ сӑнарӗ те ӑнланса куракана мӗн тарӑн шухӑша ярать. Чӑн чӑваш тӗнче курӑмӗ ҫине тайӑнсассӑн, ҫавна тупсассӑн, ҫавна палӑртсан эпир искусствӑра хамӑр ҫула тупма пултаратпӑр, пирӗн фильмсем те тӗрӗс пулма пултараҫҫӗ. Вот ҫавна вӑл пире ӑнлантарса пачӗ. Хӑйӗн ӗҫӗ тӑрӑх искусствӑра ӗҫлекенсене тӗрӗс ҫул кӑтартнӑ вӗрентекен самана витӗмне туйса кашни кунах халӑхӑн ырӑ пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ. Ялти ачасем вырӑсланса пынӑ вӑхӑтрах чӑнлӑх ҫине куҫ хупса чӑваш чӗлхи пӗтмест-ха текене куҫран питленӗ евӗр вӗри сӑмахне каланӑ. Чӑваш чӗлхи пӗтсе пыни ҫинчен, ӑна вӗлерсе пыни ҫинчен, пӗтерсе пыни ҫинчен никам та ҫырмасть, ӑна курма ҫитмест. Анчах та эпир аталанатпӑр. Мӗн аталанать? Мӗнле, мӗне пулнӑ? Мӗнле тема аталанать? Чӑвашлӑх ҫине хӑяккӑн пӑхса пирӗн чӗлхепе культурӑна таптама хӑтланакансене хирӗҫ мӗнле кӗрешмеллине Иосиф Трер юлашки спектаклӗсенче уҫӑмлӑн кӑтартрӗ. Тӑван халӑх валли пысӑк ӗҫ туса хӑварнине тӑватӑ ҫул умлӑ-хыҫлӑ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӑн лауреачӗ пулни те ҫирӗплетет. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн Иосиф Александрович йывӑр чирне пӑхмасӑр ҫутӑ ӗмӗтсемпех пурӑнчӗ. Кунта вӑл чӑваш драматургӗсен лаҫҫине тата театра савакансен клубне йӗркелеме ӗлкӗрчӗ. Пурнӑҫа эпир кашни кун сӳтсе явнӑ мӗнле малалла каятпӑр. Халь пире ҫӗнӗ ҫурт панӑ, ҫав ҫуртпала мӗнлерех усӑ курмалла, кунти ҫынсене мӗнле тӗлӗнтермелле. Лайӑхран лайӑх спектакльсене кӑларса кӑна куракансене хамӑр пата чӗнсе илетпӗр тетчӗ вӑл. Планланӑ япалана эпир яланах ӗлкӗрсе туса пынӑ. Питӗ йывӑр иртнӗ самантпа калаҫма, мӗншӗн тесессӗн Иосиф халь-халь кӗрсе тӑрассӑн туйӑнать. Елена Васильевна, салам. Паян мӗн тӑватпӑр-ха? тесе калассӑн туйӑнать. Чӗри тапма чарӑничченех Михаил Сунталӑн асамлӑ вӑй хайлавӗ тӑрӑх спектакль сцена ҫине кӑларас тесе тӑрӑшрӗ. Кӑларчӗ. Премьерӑччен виҫӗ кун пурӑнса ҫитеймерӗ пулсан та калас тенӗ сӑмахне каларӗ. Чӗрӗ мана мӗн калаҫатӑн эсӗ? Эс те хулана кайсан эпир кунта мӗнле пурӑнӑпӑр-ха, хӗрӗм? Кашни сӑмахӑн тӗшшине, вӑл ӑҫтан пулнине ӑнланма пултарнӑ актер, режиссер, драматург, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ, публицист, юрӑ-кӗвӗ тӗпчевҫи, вӗрентекен тата ҫемье пуҫлӑхӗ мӗнпур вӑйне тӑван халӑха панӑ. Творчествӑра ӗҫлекен ҫынсем ӑҫта вӗсен вӑйӗ аталанать, Ҫавӑнталла вӗсем тапаланаҫ. Иосиф Александрович миссийӗ пулнӑ искусство. Вӑл телейлӗ ҫын пулнӑ, мӗн тесен эпир пурте килти ҫынсем, искусство ҫыннисем. Ҫавӑнпа ӑна ӑнланмалла пулнӑ. Чӑвашлӑх анчах мар, искусство тӗнчине аталантарма тесе чӑвашлӑх еккипе кашни ҫын патне хӑйӗн туйӑмне тӗктерме вӑл ҫӑмӑлах мар. Ҫемье ӑнланмасассӑн пулмасть вӑл. Кулленхи йывӑрлӑхсем пултаруллӑ ҫынна хуҫман, пурнӑҫӑн тӗпсӗр тарӑн пӗлтерӗшне ытларах ӑнланса илме кӑна пулӑшнӑ. Иосиф философла вӗҫӗ-хӗррисӗр шухӑша путса ҫав самантра халӑха мӗн кирлине туртса кӑларма пӗлнӗ. Пулӑшу кӗтекен ҫынна та чӑн малтан алӑ тӑсакан пулнӑ. Тӗл пулнӑ ҫынна ырӑ сунса чӑваш ялан мӗн те пулин калать. Аванах-и? Аванах. Лайӑх-и? Лайӑхах. Чипере, чиперех. Йӗркеллех пуль? Ӑҫта кайса килнӗ-хе? Ӑна ӑҫта кайса килни кирлӗ мар. Ӑна сӑмах чӗнни кирлӗ. Ӑна сӑмах интонацийӗ, сасси кирлӗ. Хальхи пек здрасте, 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 здрасте тесе иртсе кайни вӑл сывлӑх суннине пӗлтермест. Отстань, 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 отстань тенине ҫеҫ пӗлтерет. Тӗрӗссипе каласассӑн. Маншӑн вӑл чӑнах атте пек пулнӑ. 23 ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Унпа ӗҫлеме савӑнӑҫчӗ. Вӑл ку таранччен тӑван халӑхшӑн тунӑ ырӑ та пархатарлӑ ӗҫсене эпир тивӗҫлипе хаклама хальлӗхе хатӗрех мар тесе шутлатӑп. Хӑй мӗн тунине, хӑй мӗн тума тивӗҫлине пӗлсе ӗҫленӗ кашни кун. Ҫут тӗнчене ӑрӑмҫӑ евӗр килнӗ ӑсчах хальхи самана хыҫҫӑн кайса хӑйне ҫухатакан чӑваш шӑпи пирки нумай ҫынна шухӑшлама вӗрентнӗ. Мӗншӗн-ха пирӗн тӗнчене юрамалла? Паянхи тӗнче хӑй пире тивӗҫ-и? Ӗлӗкхи чӑваш, вӗсем вӑййа тухнӑ савӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Вӗсемшӗн тӗнче пур-и ҫук-и? Вӗсем хӑйсем тӗнче, хӑйсем космос. Паянхи чӑваша та ҫав пекех курас килет, паллах. Малашлӑх ӗнтӗ вӑл унӑн ӗҫӗсенче Кӗнекесенче, унӑн спектаклӗсенче, ыттисенче пурӑнать, киносенче. Пирӗн пуҫра ун ҫинчен аса илӳсем пур чухне эпир ӑна хамӑрпа пӗрлех тесе шутлатпӑр. Иосиф Дмитриевӑн туйӑмӗ, пуласлӑха ахаль ҫынран ик-виҫ утӑм маларах сисни, чӑваш чӗлхин малашлӑхне ҫивӗч куҫпа курни паян пире хӑйне чӑваш теекенсене пӗр шухӑшлӑ пулса хамӑр халӑх пуласлӑхӗшӗн ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Ӗҫ чӑваш философийӗнче чи малта тӑракан япала. Пурнӑҫ философийӗ ӗҫ ҫинче таянса тӑрать. Вӑл ҫынна ҫӑлакан япала. Ҫумкурӑк евӗр вӗтлӗх пусса илнӗ уй-хирти тӳпенелле туртӑнакан пин-пин ҫулхи мӑнаҫлӑ юман тепӗр пин ҫуллӑх хунав яракан асамлӑ йӗкелне акса хӑварнах. Ӑна сыхлакан тӗнче уҫлӑхӗнчи чӑваш улӑпӗсем тӑван халӑха упраса амакайӑк ҫулӗпе пехил ярса тӑччӑр. Ҫӑлтӑр витӗр. Эпир каяс ҫула пулӗ ҫав, эпир каяс ҫула пулӗ ҫав. Эпӗ питӗ хавас сире паян ҫак кун пирӗнпе пӗрле курнӑшӑн ҫак залра, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Чӑнах та пӗр папка сӑмах ӗнер хатӗрлесе лартӑм. Халь шутлап та калаҫас килмест, туяс килет. Мӗншӗн тесен мӗн каламаллине, мӗн курмаллине веҫех куртӑмӑр. Каларӗҫ, тен, тепӗр хут та каласан авах, пин-пин хут каласан та авах, аван, питӗ лайӑх пулин те. Эпир ҫак илемлӗ фильмсене тепӗр пин-пин хут курсан, тен, пӗр сӑмахне те пулсан чуна илсен, тӑна илсен, Иосиф Александрович питӗ савӑннӑ пулӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ паянхи каҫа уҫма ӗнтӗ, каҫа мар-ха куна, уҫма чӑнах сӑмах парасшӑн Иосиф Александровичӑн мӑшӑрне. Юрий Александровна. Салам пурне те. Альман калаҫни чӑвашла та вырӑсла пулса каять. Илтмеҫ-и? Япӑх илтӗнет. Сасси пулмарӗ ӗнтӗ. Салам пурне те. Пурне те салам. Паян салам пурне те. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗрен кӗтмен хӑнасене те, кӗтнӗ хӑнасене те пурне те ҫӗнӗрен курса савнӑ кунта тӑрса. Чӑнах та ҫутӑ ҫутах. Иосиф ҫак фильма пӑхнӑран курнӑ май 77, паян 77 тултарать Иосиф Павлович ҫак ҫичӗ цифрӑна питӗ юрататчӗ. 77 уншӑн символччӗ. Тата паян Иосифӑн именины курӑнать. Пӑхрӑм та календарь ҫинче. Иосифӑн именини унта Иосиф та ячӗ пур. Нумай салам. Нумай калаҫиччен пӑхса ларнӑ кура Иосифа шутласа ларать. Мӗнле вӑл актерсене юрататчӗ. Халь театр темле улшӑланса кайрӗ. Нумай презентаци, унта кинофильмсем, темскерсем расна унта кирлӗ пуль-ха. Анчах та Иосиф вӑл артистӑн мӗн пур чунӗ, унӑн тело, говорит у актера, у иосифского актера, говорит и душа, говорит, через слово передается мысль. Это очень большой талант. Очень, я сама педагог. И вытянуть от студента все, что он, природа его одарила, не сразу находишь. А вот у Иосифа у него был этот талант, потому что он любил прежде всего артиста, вот, артист с большой буквой. Сегодня это очень важно, потому что артист говорит, у него слово есть. И оказывается, что мы слушаем, очень часто слово-то не слышим. Мысль вообще убегает. А в основном вот это вот движение, которое сейчас царит в театре, бесконечное вот это бултыхание на сцене, оно уводит, наверное, потому что там на сцене нет мыслей. И она уводит это движение бессмысленно от той идеи, которая была заложена в каждой из пьес, которую не случайно выбирает режиссер. Я так думаю. Ну, как музыкант, я беру произведение, его разучиваю, я знаю, что мне нужно. Надо образовать студента, надо его качество исполнения развить, это очень важный момент, развить его слух, чтобы он, слушая, слышал и мог красиво подать каждый аккорд, каждую линию, каждую интонацию. Вот в том, что я делаю сейчас, чем дальше от Иосифа, которого уже пять лет как нет, то я за спиной все время вижу его, чувствую его интонацию, которая будто бы меня где-то там улавливает мои сложности, трудности, радости и дает шаг вперед. Что он был немногословен. Ну, сейчас многие умеют говорить красиво. А вот у него, особенно когда читаешь, вот книга, которую благодаря его другу книга была издана, из его стихов, воспоминаний, статей некоторых, то Евгения Вулан за этим следует ну, целых несколько страниц. И ты пытаясь понять, и в этих четырех-пяти словах одной строчки и мысль, и рождается богатый ассоциативный ряд. Я, наверное, лишнее говорю. И вот этот... И нельзя пропустить ни одной строчки, ни одной рифмы, хотя она может быть, эта рифма белая, возможно. Но за каждой строчкой я лично и стихом, в общем, стараюсь уловить вот эту глубину чувств, мыслей, которые он как бы бросил нам, оставил, стараюсь уловить, я слышу за это музыку, потому что он был очень музыкален. Он музыку чувствовал, он всегда говорил мне, я отвечала за всю чувашскую музыку. Он когда говорил так пафосно, вы, музыканты, анатомируете музыку. Но он же прав. Многие, почему так многие не любят сольфеджио? Потому что там сплошная анатомия. А ведь это живая интонация. То есть он... Салам. И в этой... я очень рада, что Светлана Васильевна тоже с нами. Добрый день. Опоздала, извините. Здравствуйте. И за этим он очень чувствовал хорошо форму в своем театральном деле. Но мне кажется, это у него от музыкального чувства тоже. Ведь спектакль – это крупная форма. Это не прочитать вышел стихи, хотя это тоже очень сложно. Это не просто какое-то там выступление, а это крупная форма, в которой есть зачин, развитие, кульминация, которая выстреливает, после чего вдруг у публики наступает, ну, такой вот какое-то внутреннее, ну, очищение, что ли. Правда, сейчас модно другое слово, но я буду говорить слово очищение. И опять-таки он умел, преподавал чувашский, вот на нашем факультете, весь факультет орал чувашские песни. Хотя там владеющих чувашским языком было поштучно. А почему вот эти народные песни, в которых очень много повторных строчек, но за каждой они-то орали не потому, что это повторный соль, а потому что он сумел объяснить, что за каждым словом стоит мир, поэтому он сейчас декларирует, это не декларация, это правда. Чувашла чуваш, что им земляешь. Но, к сожалению, тут нужно, и слава Богу, что наши предки оставили нам этот язык, за которым идут не только эмоции, там идет философия, там идет параллелизмы, там сакральные мысли, огромный мир, вот такой, мы вроде бы кулышла юрлапар, а вот за этим кулышла очень глубокая мысль. К сожалению, сейчас, правда, кулышланзахкайпар, это тоже плохо, к сожалению. Вот. Ну, что делать? Видимо, такое время наступило, когда, чтобы вернуть свое изначалье, свою мир наших предков, нужно, видимо, какой-то перейти, какой-то рубеж. Он сегодня об этом говорил. Трудиться надо. Он вот это, что бы он ни делал, меня всегда удивляло умение вкапываться, вдалбливаться, вот это вот вникнуться настолько, что вот когда он переводил «Осенний сад» пьесу с американского английского, это немножко другой язык, вот, и он хотел не просто перевести, уже тогда он же молодым был совсем, только-только начинал работать как режиссер и решил эту пьесу перевести, чтобы это звучало, было понятно публике Чувашину, так перевести. А с другой стороны, чтобы этот мир этой американской женщины, Лилиан Хельман, вот был американским, с ее болями, с ее переживаниями. Это много, наверное, я сейчас говорю. Но как что вспомнилось, то и сейчас вот, оглашаю. Хожу, хочется, конечно, чтобы стихи прочитать его, но я читаю плохо, может быть, кто-нибудь сегодня прочитает стихи. Но самое главное, что он обрел свою семью. Не ту семью, она нужна каждому человеку, а вот его семья была здесь. Он был счастлив, что этот театр, во-первых, имел свое здание, огромное, потому что здесь все должно резонировать именно тюзом, потому что тюзовский запах, тюзовская пластика нашего тюза, линия, музыкальная интонация, она совсем другая, она отличается от других театров. Там есть свои прелести на других театрах, но здесь вот какая-то чистота. Вот он актер, он играет, но в то же время у него искренность, у актера нашего Тюза, искренность, которая подкупает. Она наша, она часть каждого из нас, который сидит здесь в зале. И это было большое счастье. Жаль, что он не смог в этом... Ну, я помню, как он здесь сидел, последние репетиции проводил, и этот велосипед, который кружился, ну, сегодня показывали, так течет жизнь, он говорил рядом, потому что тут и дочь была, и Лолита была рядом. Вот помогали все выстраивать этот спектакль, потому что уже сил не было. И этот велосипед опять приходит, он опять говорит, так проходит жизнь. Ну, я рада, что... Много можно говорить. Я рада, что именно в 77 лет, спасибо вам большое, хозяева театра, что вы задумали это, и как-то сакрально, вот этот момент сакральный сейчас. И пусть он нас там слышит и радуется, и помогает нам, сколько возможно, сколько мы можем, потому что, как мой дедушка говаривал, добро идет к добру, знание к знаниям. Это правда. Если ничего нет, к нему ничего не липнет. Так вот, пусть он поможет нам, чтобы здесь все хорошее, все будущее, все надежда, все прилипло к этому театру. И часть его жизни вот будет тогда оправдана. Спасибо вам большое. Юлия Александровна, чӑнах та Иосиф Александрович пирӗншӗн атте те, вӗрентекен те, пичче те, пирӗн ҫемье вӑл, Ҫеҫпӗл Мишши пекех пирӗн ангел хӳтӗлевҫӗ вӑл. Ҫавӑнпа та, паллах, унӑн ҫемйине сӑмах Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театр артисчӗсене тархасшӑн эсир мана сывӑ пулса паратпӑр тесе каларӑр. Алевтина Мефодьевна, Николай Владимир Николаевич тархасшӑн сцена ҫине Алина Зайцева, унӑн вӗренекенӗ, эпӗ сире чӗнетӗп. Микрофон умне. Тархасшӑн. Пурте пӗрле тухрӑр тархасшӑн. Ирина Александровна эсир те, Светлана Рюриковна эсир те пӗрле. Пурне те пӗрле сцена ҫине тухма ыйтатӑп сире. Вӗсем манӑн чи пӗчӗк ачасемпе, ҫавӑнпа та вӗсемпе ачасемпе калаҫатӑп. Илсе тух урама купӑсна хурӑнташӑм, Ялӗпе янраттӑмалла пӗрре тӑсса яр, Ылтӑн кӗмӗл хӗлхемлӗ хавас юрӑ-ташӑ чӗрере шӑрантартӑр. Асамлӑ кӑвар пӗрисем савӑнса вутлӑ ташӑ ҫаптарччӑр, теприсем манса кайччӑр инкекӗ ҫинчен. Ҫилленесе ҫил арман никам та лартманччӗ, никама та икӗмӗр пӳрменччӗ хальччен. Хӑшӗсем тем пире кӳренеҫҫӗ, хурлаҫҫӗ. Пултӑр-и? Савӑнмашкӑн пӗлмеҫҫӗ пулсан, аптӑраман таврашсем ҫакнашкал пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫлесе, савӑнса, выляса та кулса. Ма тесессӗн, Эпир пурнӑҫа юрататпӑр. Ӗҫлесе кӑларатпӑр ӑшри чир-чӗре. Ма тесессӗн эпир савӑнсан та юрлатпӑр, хурлансан та юрлатпӑр. Мӗн тӑвӑн пире? Ҫакӑ сӑвӑ Петӗр Яккусем ҫырнӑскер чӑнах та ҫав тери хавхалантарать. Иосиф Александра Александровича аса илсессӗн яланах ҫутӑпа, ырӑ кӑмӑлпа аса илетӗп. Вот пӗрре пирӗн «Сыроежка и его друзья» спектакль тухрӗ. Ӗнтӗ эп кӑмпана боровике вылятӑп, анчах та ҫав сӑнарӑн тӑвар каламан пекех туйӑнать ӗнтӗ. Иосиф Александрович, эп юрӑ ҫыртӑм ҫак кӑмпа валли тетӗп. Ҫавна теп мӗне оранжировать тума теп театр укҫа уйӑраймасть-ши тетӗп. Халех уйӑрать терӗ. Тӑшшине кӑларчӗ, 4000 тыттарчӗ. Эп кайрӑм та Василий Филиппов аранжировщик патне ҫавна аранжировать турӑмӑр та пирӗн кӑмпа юрласа ячӗ. Тепрехинче вӑл вилес ҫул ҫулла ӑшӑ чухне Иосиф Александрович ларать ҫавӑнта пӗчченех. Эп те юнашар пырса лартӑм. Чӗнместпӗр халь. Иосиф Александрович, артистсем сӑвӑ вулама пӗлмест няк тет. Пӗлеҫҫӗ пуль-ха теп. Сӑмахран те каласан ман теп, репертуарта теп, виҫӗ сехетлӗх куракансемпе калаҫмалӑх пур теп, сӑвви те, калавӗ те, тем те теп. Ҫапла терӗ. Артист вӑл сӑвӑ калама пӗлмеҫҫӗ пулсан тет, юр юрлама пӗлмест пулсан тет, халӑха куракансем мӗн те пулса калама пӗлмест пулсан вӑл тӑнкки терӗ. Вара килӗшрӗ. Ҫав пек ырӑ самантсене эпӗ аса илетӗп яланах. Ну ҫапах та ҫакна каласшӑн. Паян ҫак тӗлпулура ҫак вырӑсла ҫырнине ман курас килместчӗ. Чӑвашла ҫырнӑ пулсан вырӑнлахчӗ. Эпӗ Елена Васильевна та калатӑп, эсир тетӗп, театр ҫамки ҫине тухса пӑхӑр-ха теп. Унта Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ тесе ҫырнӑ. Апла пулсассӑн пирӗн ҫак чӑваш сӑмахне ытларах каласчӗ. Эпир вырӑсланса кайрӑмӑр юлашки вӑхӑтра. Пирӗн салара пӗр вырӑс пур та ӗнтӗ тӑршшӗпех вырӑсла калаҫатпӑр. Тӑршшӗпех калаҫатпӑр. Вырӑсла пӗлеҫҫӗ пуль-ха та, но анчах та эпир вӗт-ха Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ тени вӑл тӳс тени кӑна мар. Вӑл анлӑ. Акӑ аслӑрах ӑрури артистсем калама пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Мӗн-ма тесессӗн ҫамрӑксен театрӗн хӑйӗн историйӗ, хӑйӗн традицисем пулмалла тата кирек епле пулсассӑн та артист тени вӑл пысӑк вырӑнта пулмалла. Акӑ калӑпӑр, Светлана Рюриковна Савельева тесессӗн чӑнах та вӑл чӑнах та ҫамрӑксен театрӗ пӗлтерет. Ун пеккисем кунта залра чылайӑн. Ҫавӑнпа та Иосиф Александрович акса хӑварнӑ вӑрлӑхӗ пирӗн чӗререх, вӑл малалла та аталанса пытӑр. Унӑн сӑнарӗ яланах ҫутӑ пире ӗҫлеме хавхалантарса пырать. Чыс та мухтав ӑна. Канлӗхре, тутлӑхра савӑнса пурӑнтӑр, еслинче. Тата Питӗ йывӑр калаҫма. Иосиф Александрович ӗнтӗ пирӗн чӑнах та пире чӑваш чӗлхине ӑнланма, юратма, вӗренме вӗрентсе пыракан Культура институтӗнче, кайран вара театрта нумаях мар пулсассӑн та ӗҫленӗ эпир унпа, ҫапах та питӗ тарӑн йӗр хӑварнине ӑна вӑхӑт иртнӗҫем ӑнланса пыратӑн пуль тесе шутлатӑп. Унӑн сӑввисене те анчах кӗнекене алла илсессӗн вуланӑ чухне паллах вулатӑн, куҫпа вулатӑн, пуҫпа ӑнланатӑн, анчах та пурте чӗре витӗр тухмаҫҫӗ-ха. Кашнинчех вара ну, ҫав пек йӑла пур пирӗн. Куҫа хупса кӗнекерен полка ҫинчен илетпӗр те кӗнекене. Хӑшӗ лекет, Иосиф Александровичӑн малтанах питӗ питӗ часто лекетчӗ алла, ҫавна вулаттӑмӑр килте. Кашнинчех вуланӑ чухне ҫав сӑввах ӗнтӗ вулатӑн, вунӑ хут вулатӑн, 20 хут вулатӑн, 21-мӗшӗнче те эс урӑх шухӑш ҫуралать. Чӑнах та, Юлия Александровна калашле, питӗ тарӑн шухӑшлӑ. Чӑн та, кашнинче вуласассӑн та тата урӑхларах шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Эпир унпа паллашнине халь пӗрремӗшлӗх калатӑп те. Ромео Джульетта лартма килчӗ, вӑл ун чухне Казахстанран тӗппипех куҫса килмен. Лартма килчӗ Ромео Джульетта. Эпир ӗнтӗ вуласа тухрӑмӑр. Эпӗ ун чухне пӗрремӗш ачана кӗтетӗп. Ун пирки каларӑм анчах. Симек айккӑн темле пӑхрӗ те. Ача ҫуратасшӑн апла. Ну, кай, терӗ. Унӑн урӑхларах шухӑшсем пулнӑ пулин те, ӑна кайран кӑна каларӗ вӑл. Ҫапах та малтанах ҫиллентерчӗ пек туйӑнать. А кайран ӗҫлеме тачӑрах пуҫласассӑн он спектакльсенче помощник режиссера пулса ӗҫлеме тӳр килчӗ тавах Турра питӗ нумай вӗрентрӗ. Ҫавӑнпа та халӗ унӑн сӑввине ӑна амӑшӗ пиллесе хӑварнине, унӑн амӑшӗ ӑна кӑна мар, пӗтӗм чӑваш ҫӗршывне, пӗтӗм чӑваш ҫыннине пилленӗн туйӑнать. Ҫав, ҫав сӑмахсене вӑл ҫав сӑвва вуласа парасшӑн. Ҫула тухсан, тетчӗ анне, ҫемҫе чӗлхеллӗ пул, ҫирӗп чӗреллӗ пул, хӑюллӑ пул, ачаш та пул. Тус-юлташа юраллӑ пул. Ан тӗкӗн нихӑҫан чӗкеҫӗн йӑвине, ан ват ун кил-ҫуртне. Чӗкеҫ сана ыр тӑвӗ, ҫулна парӗ, шывсӑр юлсассӑн шыв пырса сыптарӗ. Уйре, уйри пӗччен йывӑҫа та ан тӗкӗн, эс хуҫ, ан хуҫ эс унӑн хӑрнӑ туратне те, вӑл та сана кирлӗ кунта хӳт парӗ. Шыва вута ан сур, ахальлӗн ан пӑтрат, чула ан тап, чунсӑр тесе ан ирт. Юрать-и тесе ыйт канма ларас чухне эс курӑкран. Хӑвна ху сыхланса ҫапла ҫӳре, ачам. Иосиф Александровича пӗрремӗш хут курнине манӑн та калас килсе кайрӗ. Анчахрах вӗренме кӗрсен пӗрремӗш лекци пирӗн Иосиф Александрович студентсене тӗрӗслет. Кашнине тӑратать те кашни студент хӑйӗн пирки каласа парать ӗнтӗ. Эп ялтан килнӗскер, хӑрушӑ вӑтанап, шутласа ларап, халь ман патне черет ҫитет, мӗн калап-ши, мӗн калап-ши тесе. Ман патне черет ҫитрӗ тӑтӑм та, мӗн каларӑм, хам та ӑнланмас, Иосиф Александрович тӳрех приговор каларӗ. Сассине юсамалла терӗ, шкулта лапчӑтнӑ чӑхсен пек вӗретнӗ сире терӗм те. Чӑнах та вӑл калатчӗ шкулта йӗркеллӗ вӗрентмест сире тесе. Тата ун хыҫҫӑн вӑл рекрутсен, чӑвашсен авалхи юррине юрларӗ. Мӗнле илтрӗм эп ҫав сӑмахсене, вӑл мӗнле юрланине манпа пӗлмес мӗскер пулчӗ, куҫҫульсем шӑпӑр юхса анчӗҫ. Сасси те аттене ас илтерчӗ, унччен манӑн ҫулталӑк та иртменччӗ атте вилнӗччен те. Ҫавӑнпа та эп халӗ шутлатӑп, Иосиф Александрович маншӑн вӑл атте пекех пулса тӑчӗ тесе. Вӑл ҫынна юсама пултарать, мӗн кирлӗ маррине, усаллине кӑларса санра вӑй чӗртме пултарчӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Иосиф Александровича эп пурнӑҫра курнӑшӑн, ӑна палланӑшӑн, унпа калаҫнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Халь вара унӑн сӑввисенчен пӗчӗк композицине вуласа паратӑп сире. Виталий пек вулама пултараймастӑп, паллах, анчах та хама евӗр вулама тӑрӑшатӑп. Кун каҫипе йӗпленнӗ чӗрене куллу сиплет. Эпӗ сана юрататӑп тесе ҫара урапа ирхи сывлӑм ҫине ҫыратӑп. Виҫ сӑмах тек кӗтет эс шкула чупса иртнӗ тӗлте. Кашни ир ҫак сӑмахсене хӗвел чуп туса типӗтет. Иккӗн ҫеҫ пӗрле пуласшӑн, чунсем вӗҫрӗҫ тӳпене. Алтӑр-ҫӑлтӑр пил парасшӑн, алтӑр илчӗ аллине. Эй, чу чунсем, пӗр вӑтанмасӑр кайӑр аслати ҫӗрне. Эй, сире асамлӑх виттӗр, пӳлӗх патӑр ырлӑхне. Ҫынна мӗн кирлӗ? Пурӑнмашкӑн ҫурт, савмашкӑн арӑм, выртмашкӑн вырӑн, кулмашкӑн кулӑшла камичӗ хам пулам-и? Нимӗн те пӗлмен халӑх ман ухмахран кулса хӑй ӑслине ан мантӑр. Чӗкеҫ чӗлхиллӗ пулаймарӑм, чуна уҫса сас кӑлармарӑм. Кунтан тухса кунтан кайсассӑн телейлӗ пул. Телейлӗ пул мӑшӑр тупма, мӑшӑр тупсан хунав хушма. Хунав хушсан телейлӗ пул. Хаяр ӳксен чӗррӗн юлма, хӗвелпеле пӗрле тӑма, ҫӑлтӑрупа ҫулна тупма телейлӗ пул. Таҫта ҫитсе темскер курсан та, инкек ҫине синкек тухсан та, эп кунтине манса кайсан та телейлӗ пул. Ӗҫес шыву сӑваплӑ пултӑр. Ҫиес ҫӑкру сӑваплӑ пултӑр. Тӑвас ӗҫӳ вырӑнлӑ пултӑр. Телейлӗ пул. Яту сан ӗмӗре ҫуталтӑр. Ачу-пӑчу тӑпра шӑвартӑр. Йывӑррине Турӑ ҫӗклетӗр. Телейлӗ пул, сӑваплӑ пул. Ҫак сӑвӑпа Иосиф Александрович пӗтӗм чӑваш халӑхне пил парса хӑварнӑ пуль. Эпӗ ӗнтӗ Иосиф Александровича тав тӑватӑп. Театра килсессӗн нумай-нумай вӑл мана хӑйӗн спектакльти сӑнарсене парнеленӗшӗн. Тимӗр шапа Иосиф Александрович ячӗпе хисепленсе тӑракан фестиваль призерӗ те пулчӗ. Вӑл мана парнеленӗ тимӗр шапа сӑнарӗ. Уншӑн та пысӑк тав. Ытти-ытти нумай сӑнарсемшӗн пысӑк тав. Шанатчӗ, ӗненетчӗ кашни ҫынна. Вӑл ахальтен каламан вӗт ӗнтӗ. Ҫынна ятлаччен, ҫынпа вӑрҫӑначчен малтан хӑвӑн ҫинчен шухӑшласа ил. Эс кам? Санра мӗн пур? Ҫавӑнпа та кайран кӑна сӑмахлама тытӑн тетчӗ. Унӑн сӑмахӗсем ҫапла кашни пехил тесе шутлатӑп эпӗ. Юлашки спектакльти сӑнарта манӑн ватӑ хӗрарӑм сӑнарӗ пехиллетчӗ, ҫамрӑк мӑшӑрсене пехиллетчӗ. Ҫав сӑмахсене сирӗнпе сире те паллаштарса хӑварас килет. Пиртен тухнӑ йӗрке мар. Пӗчӗкрен пысӑк пулаҫҫӗ, пысӑкран мӑшӑр тупаҫҫӗ, иккӗн выртса виҫҫӗн тӑраҫҫӗ. Ывӑл та пулать, хӗр те пулать. Хӗрӗн ашшӗне хывмалла, ывӑлӗн амӑшне. Ваттисен йӗркипе, ӗмӗрхи йӑлапа паян эсир пӗчӗкрен ӳссе, аҫу-анне тивлечӗпе пӗр мӑшӑр пултӑр. Ваттисен йӗркипе, авалхи йӑлапа ҫичӗ ывӑл та виҫӗ хӗр умне тӑмалла пултӑр. Сыпӑкран сыпӑка, мӑшӑртан мӑшӑра пултӑр. Хуньӑш йӑлинче кӗрӳш пултӑр, хунямӑш ури вырӑнне кинӗ пустӑр. Ваттисен йӗркипе, авалхи йӑлапа, кив пӗлӗшпе ҫӗн пӗлӗш саркайӑк пек савӑнса, шӑнкӑрч кайӑк пек юрласа ӗҫсе ҫиме телей пултӑр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн ҫинчен мир ҫине, сирӗн те ирӗк, пирӗн те ирӗк. Кама мӗн аса килет, ҫавна тӑвӑр, юрлӑр, ташлӑр, ӗҫӗр, ҫийӗр, сире пурне те халаллӑ. Тен, юрлӑр-ташлӑр тетӗп, тенӗ пулсассӑн пӗр ҫаврӑм юрласа та хӑварасшӑн. Кам пӗлекенни пирӗнпе пӗрле юрлама пултарать. Ку юрӑ пирӗн Ален Делон спектакльти. Пӗр, пӗр юрӑ. Полина Аркадьевна сӑнарӗнчи юрӑ. Сайра, сайра, ҫӑка сайра, вӑрманта ҫӑка сайра. Асилмен мар асран кайман, асилмен кунсем сайра. Асилмен мар асран кайман, асилмен кунсем сайра. Чӳречерен чӳречене куҫарап чечексене. Уйӑх пӑхса ҫӑлтӑр суса ирттеретӗп каҫсене. Уйӑх пӑхса ҫӑлтӑр суса ирттеретӗп каҫсене. Виталий сана хурав парасшӑн. Ҫак вырӑсенче ларакан эпӗ те вӑл ҫакӑнта. Вырӑсла ҫыраканӗ ҫакна паллах эпӗ. Мӗншӗн вырӑсла ҫырнӑ? Эпир Иосиф Александровича пурте питӗ вӑйлӑ юрататпӑр. Анчах та вӑл пирӗн кӑна мар. Вӑл тӗнчипе паллӑ ҫын. Эпир ӑна арабла та ҫырма пултарнӑ, акӑлчанла та, французла та, шведла та. Чӑвашла ҫырмаллине пӗлетпӗр-ха, Виталий, пырса ҫанта юнашар ларса айта-ха ҫыратпӑр тесе кала-ха тепрехинче эсӗ. Ҫырса пар. Юрать. Кӗтетӗп сана пӗрремӗш. Вот, Иосиф Александрович итлерӗ. Кӗтетӗп. Паллах, шӳтлетӗп ӗнтӗ. Эпир вӗренсе пыратпӑр. Халь вырӑсланса кайнӑ ачасене ялта та чӑвашла калаҫма пӑрахнӑ. Эпир малтан Иосиф Александровичпа паллаштарар-ха вӗсене ҫав ачасене. Кам вӑл? Мӗнпе ҫимелле ӑна? Мӗнле асатте вӑл? Мӗн тунӑ вӑл ҫак тӗнчере? Мӗнле хаваслӑх килсе панӑ пире пурне те? Паллаштарнӑ хыҫҫӑн вара мӗнле чӗлхепе калаҫнӑ вӑл? Вара эпир вӗсене пирӗн театра туртса илетпӗр, вӗсене интереслентеретпӗр. Ҫавӑнпа та Курпӑр малалла мӗн пулать. Чӑвашла кӑна мар, арабла та ҫырӑпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ микрофон умне Марина Федоровна Карягинӑна чӗнесшӗн, тархасшӑн. Марина Федоровна, эпир сире чӗнетпӗр микрофон умне, тархасшӑн. Иосиф кам иккенни пирки кама та пулсан урӑх ҫынна каласа панӑ чухне каласа пӗтерме ҫук. Ҫав та, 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 ҫав та эсир пурте пӗлетӗр. Пӗр сӑмахпа тен ӑна ӑрӑмҫӑ темелле. Кам вӑл ӑрӑмҫӑ? Ӑрӑмҫӑ вӑл пирӗн авалхи тӗнпе те ҫыхӑннӑ, халӑхӑн чӑн тӗнче курӑмӗпе те ҫыхӑннӑ, театр ӳнерӗпе те ҫыхӑннӑ, поэзипе те ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ ӳнер йӑлтах вӑл ӑрӑмласа ҫынна тасатать, урӑхлатать, лайӑхлатать. Вӑл тепӗр тӗнчене илсе каять, тепӗр сарӑ кун тӗнчене тенӗ пек. Пирте халь кирек кама илсессӗн те хамӑр ҫинчен хамӑр хӗрхенмесӗр хамӑрпа калаҫсан мӗн чухлӗ кирӗк, тӗнче кирӗкӗ. Ҫавӑнта хамӑрти чӑваша шыраса тупма питӗ хӗн пуль. Ӑҫта вӑл пирти чӑваш? Иосифра пурччӗ вӑл. Вӑл пирӗнпе юнашар утса ҫӳретчӗ. Эпир вӑл хитрине, вӑл ӑслине. туяттӑмӑрччӗ. Анчах чи пысӑк вӑрттӑнлӑхне тавҫӑраймастӑмӑрччӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир манма пуҫланӑ. Эпир ытла инҫете кайнӑ ҫав чӑнлӑхран. Хамӑр сӑна ытла та ҫухатнӑ эпир. Унӑн ҫав артистсем йӑтса тухрӗҫ вӗт кӗнеке 40 чалӑш хӗрлӗ ту. Ҫав кӗнеке кашни чӑваш пулса пурӑнасчӗ текен ҫыннӑн сӗтел кӗнеки пулмалла. Ҫӳлӗкри, ылтӑн ҫӳлӗкри кӗнеке пулмалла. Мӗншӗн тесен ҫавӑнти философие, шухӑшӑн тарӑнӑшне ӑнланас тесен кӑна, ӑнланайсан кӑна эпир чӑваш пулма пултаратпӑр. Йывӑр чӑваш пулма. Йывӑр Иосиф курас тенӗ пек чӑваш пулма, ҫӑваҫ пулма йывӑр. Мӗншӗн тесен вӗт-ха эпир урӑх тӗнпе пурӑнатпӑр. Тӗн вӑл тӗнче тыткӑчи, вӑл чи пысӑк хӑват. Унта тавлашӑва кӗмелле мар кун пирки. Кашни хӑйшӗн хӑй татса парать. Унӑн пӗр сӑввине вуласа пама тӑрӑшса пӑхам. Ҫак кӗнекеренех вӑл аллинчи сӑвӑ. Кӗтетӗп ҫӑлӑнӑҫ. Кӗтетӗп ҫӑлӑнӑҫ ултавпа тулнӑ хутлӑхра. Кӗтетӗп ҫӑлӑнӑҫ. Вилӗмпе мӑшкӑл пуҫ пулса тӑнӑ тӑрӑхра. Чан сассипе килнӗ вилӗм чан ҫапакан мӑйне пӑяв яврӗ. Чан сӑмахӗпе килнӗ мӑшкӑл 200 ҫултан каҫхи пӑшал сассипе янӑрарӗ. Каҫхи пӑшал сассипе хӗвел суккӑрланчӗ. Суккӑр хӗвел айӗнче, вилӗмпе мӑшкӑл хушшинче курӑкран, йывӑҫран вӑтанса, асатте-асаннене манса, хамӑртан хамӑр намӑсланса, хамӑра хамӑр хур туса, сутса, ҫунса кайнӑ ӗмӗрсен ятне-шывне, ҫунса кайнӑ пурнӑҫ ӗмӗлкине тӗлӗкре те пулин асилме хӑраса ҫӳретпӗр. Шӑл ҫыртса ҫапӑҫнӑ, чан сассине хирӗҫ тӑнӑ асаттесем асра тухнӑ. Чан сасси хупланӑ хӗвел айӗнче, ҫылӑхпа тулнӑ хутлӑх лаппинче ҫылӑх каҫарттаракан Эсрелпе вылять. Савӑнчӗ вӑл ҫакна вуланӑшӑн. Шухӑшла, шухӑшламалла. Тархасшӑн пурте калаҫасшӑн, пӗлетӗп, кашни хӑйӗн туйӑмӗ пирки каласшӑн. Пирӗнпе пайласшӑн ҫав туйӑма, пӗлетӗп, паллах. Анчах та сӑмах халӗ Николай Егорович сире, Лукьянов, Николай Егорович Тархашин. Эсир питӗ ҫывӑх юлташ пулнӑ Иосиф Александрович. Тӗрӗс мар каларӑм пулчӗ тут. Паянхи кун савӑнмалла. Целый алтӑрарӑм-ха кунта, тем калама пӗлмелле. Ну, Иосифа Ивана пине тӑвӑшӑр ҫитмӗл виҫҫӗмӗш ҫултан пӗлет. Паян кунчченех. Иосиф вӑл хӑй пӗртем, Иосиф вӑл хӑй пӗр тӗнче. И ҫавна мӗн пӗр пек чӑвашсен туррисене эп ҫав ҫынпа этемпе, ҫав ҫав тӗнчепе пӗрле пурӑнса, пӗрле юрласа, ну, ытараймалли лайӑх пурнӑҫпа пурӑннӑшӑн тав тӑвасшӑн. И ҫакӑнта мана чӑтӑмлӑн итлесе ларакансене те питӗ пысӑк тайма пуҫӑм. Мазӑр кӑтартса хумалла мар малтан. Эпир кунта пурте килти пек, ҫавӑнпа та килти хӑнасене ма асӑрхаттарса хумалла. Лариса Васильевна, кулса ларатӑр. Микрофон ҫумне. Я не знала. Как это не знала? Я кроссовка. Ну, я помню счастливое лицо Иосифа Александровича, когда Лолита Васильевна приехала из Грузии, и вы ему привезли эту шляпу. Тюбетейку. Помните? Да, Тюбетейку да, вот эту, да, да. да, да. Можно говорить бесконечно, конечно, будет. Единственное признание, что я думаю, что многие признаются в том, что все были счастливы, что вот такой подарок нам послала. Небо, свет, о котором мы всегда говорили, для него белый цвет это самый важный. Мне было легко с ним работать, хоть и называл меня дурой периодически. Дура, ты ничего не понимаешь! Потому что я чувашский так на уровне бытового, но благодаря ему, конечно, я уже так потихонечку, потихонечку начинаю работать с ним. Почему мне было легко с ним работать? Потому что на самом деле он был как гуру, гуру такой. Чуть что обратишься, на любой вопрос он мог ответить тебе. Ну, бывало так, что ну подумал. Были провокации с моей стороны, конечно, когда в процессе создания спектакля он тоже был, слушай, я не готов. Я там бывало доставала, потому что нужно было тоже знать, как мне с музыкой быть в плане оформления. Но легко было, потому что он был очень музыкальным. Вот Юрий Александрович правильно сказал, что он был очень музыкальным, он чувствовал время, он чувствовал форму, что это очень важно как в музыке, так и, соответственно, в театре. И вообще, это такие, такой пространственный вид искусства, что мы воспринимали так, как это должно вот сделано быть режиссером. Он чувствовал форму, а когда есть форма, даже спектакли, которые сейчас еще остались, да, после Иосифа, Александр, даже тот же «Конек-горбунок», поскольку сделано все это профессионально, есть форма, это не расползается. То есть мы всегда будем помнить, мы всегда будем знать Иосифа таким очень непредсказуемым, в хорошем смысле, я понимаю, очень добрым, неординарным. Я не знаю, я настолько... У меня нет слов. Я потому что композитор, я сочинила музыку. Вот я сочинила ораторию. Кто был на моей оратории, простите? Прекрасно. Я очень надеюсь, что к 80-летию все-таки я сумею как-то договориться с коллективом, мы еще раз исполним, еще на более высоком уровне ораторию, которую посвятила я Иосифу Александровичу. Ну, для тех, кто не знает, по поэме «Эрм», как, наверное, посвящение, да, предкам, своему поколению, да, вот как заклинание, вот его послание. Мне думается, что получилась хорошая работа, и были отзывы, но заслужилась. Простите за нескромность. Итак, с днем рождения, Иосиф! 7-7. Это и в оратории тоже есть эта цифра 7-7, да, и вообще это такая очень сакральная цифра. Я вас всех поздравляю с праздником нашего войска. Каллех ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсене сӑмах тархасшӑн. Александр Антонина сире сцена ҫине тухма ыйтатӑп. Ырӑ кун пурне те. Паян ҫак залра чӑваш чӗлхи янранипе чун савӑнса тӑрать чӑннипех те. Мӗншӗн тесессӗн Иосиф Александрович вӑл чӑваш чӗлхине питӗ чун-чӗререн юратнӑ, вӑл унпа хавхаланнӑ, вӑл унпа мухтаннӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир Сашӑпа, Александрпа пӗр иккӗленмесӗр чӑваш юрри юрлас терӗмӗр. Йышӑнсамӑр. Ҫак юрра икӗ-виҫӗ кун каялла ҫеҫ вӗренме пуҫланӑ. Сӑмаххисене пӗлместпӗр, хам пӗлмесен те Тоня пӗлет. Ҫавӑнпа та каҫар пире пӑртак. Хӗрсем кашлаҫҫӗ каш, каш, каш. Килӗшесӗп санпа. Сцена ҫинчен каймасӑрах тепӗр икӗ юрӑ, ӗлӗкхи юрӑ юрласа сире. Валера, пожалуйста. Юра, пӗлетӗр-и кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗнкеменне, мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫурӑлса пӗр килте ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫурӑлса пӗр килте ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнса анне килӗнче ан йӗр-ха, анне, шӑлха куҫҫульне ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑлха куҫҫульне ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Вот пирӗн артистсем, Иосиф Александрович, фонограммӑпа юрлама пӑрахрӗҫ. Илтетӗн-и? Хӑйсем юрлаҫҫӗ. Маттур ачасем. Живой звук настоящий. Чӑваш кинематографӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине тӑрӑшасшӑн. Кунта история чувашского театрального искусства и кинематографа тенӗ те ҫавӑнпа та каласах пӗлтернӗ кӑштавӑса чӑваш кино тата Иосиф. Ну, паллах ӗнтӗ, Сеспель ӑна эпир пурте курнӑ, пӗлетпӗр. 2017 ҫулта мартӑн март уйӑхӗн ҫиччӗмӗш кунӗнче йӗркеленсе кайрӗ унччен Чӑваш патшалӑх архив, электронлӑ документсен архивӗнче Чӑваш патшалӑх Чӑваш кино студийӗ йӗркелерӗмӗр эпир. Малтан камерӑсем те ҫуккӑ, ним те ҫуккӑ, ларатпӑр, ӗҫлетпӗр пӗчӗккӗн. Ҫулталӑк вӗҫӗнче хальхи пек астӑвап, раштав уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗсем иртнӗ. Каҫпа Шӑнкалаҫҫӗ культура министерствинчен калаҫ. Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалласа Мускавран 16 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ вырӑсла на создание тематических и познавательных фильмов, посвященные памятным датам и знаменитым людям Чувашии. Вот ҫак темӑпа ыран ирхинене виҫӗ ҫула пайласа, виҫӗ ҫула пайланӑ ҫав укҫине, ман ҫырса памалла кино ячӗсене, кашни ӗҫне смета расходов тата кашни ӗҫне сценарий. Ыран ирхинене. Халев калапӗнче вырӑсла калаҫаҫ те, это невозможно тет. Ну, культура министерствинче вӑл чи культурӑллӑ министерство, ҫавӑнпа та тӳрех кӑшкӑрма пуҫларӗҫ. Ӑна та тума пӗлместӗр. Мӗн тумалла сирӗнпе? Ну, ирхинене те ҫӗрӗпе ҫавӑн пек шутласа выртрӑм. Мӗнле кино ӳкермелле? Ну, знаменитые люди Чуваши те, паллах, чӑн малтан кам пуҫа кӗчӗ ӗнтӗ, Сеспель, Айхи, Иванов, паллах, Иосиф. Вара я кунта ҫӗре яхӑн фильм списокне тунӑччӗ. Пӗрне те туртса пӑрахмарӗҫ, анчах та нумайӑшӗшӗн ман тавлашмалла пулчӗ. Тек никам та тек хушмарӗҫ хӑйсем. Апла пулсан тӗрӗсех шухӑшланӑ иккен. Вот вара ҫак ӗнтӗ Иосиф ҫинчен кино ӳкерме ҫӑмӑл те. Ҫеҫпӗл ҫук ӗнтӗ халь кайнӑ нумайӑшӗсем ҫук. Иосиф пур. Питӗ ҫӑмӑл. Хӑйӗнпе калаҫап та, ӳкеретпӗр ӑна. Пӗлеп-ха ӗнтӗ чирлет. Иосифпа ӗнтӗ эпир Микулай патӗнче арҫынсем пуҫтарӑнса нумай юрласа ларнӑ. Вӗсем юрлатчӗҫ, эп вӗсем хыҫҫӑн кӑшкӑрса пыраттӑмччӗ. Анчах та пӗтӗм чунра куҫа хупса килекенсем вара арӑм таччӗ. Мӗн туса лартӑр-ха сир арҫынсем ҫанта тесе. Ну, хӗрарӑм ӗнтӗ кӑсӑклантарать. Хӗрсем пурччӗ пуль-ха Ҫук те арҫынсем кӑна. Вара мӗн туса лартӑр халиччен ҫанта юрларӑмӑр. Мӗн юрлатӑр-ха? Вот юрлатпӑр Иосиф юрлать те. Тата тавлашаттӑмӑрччӗ. Мӗнле пылак тавлашусем, мӗнле пылак юрӑсем, мӗнле тунсӑхлатӑп эпӗ халӗ, мӗнле пӗр тунсӑхлатпӑр, мӗнле ҫитмест пире Иосиф. Мӗнле ҫитмест. Ну вот халь Иосифпа шӑнкӑравлап. Иосиф теп ҫамрӑксем пек списокне ҫирӗплетнӗ, сан ҫинче кино ӳкеретпӗр. Кирлӗ мар, тет. Мӗнле кирлӗ мар? Халь пушар ҫинче пурте кирлӗ мар Иваншӑн. Ҫупа сарса парсан та кирлӗ мар тет, ҫавӑн пекех калать. Ҫук теп Иосиф, атя мӗн 500 000 пулас уйӑрнӑ ҫак ӗнтӗ Енейкинпа Коля Семенова каларӑм, атя ӳкерер тесе, мӗншӗн тесен эп Иосиф тен нумаях та пурӑнаймӗ, хӑйӗн пур чухне ӳкерсе юлмалла. Кайнӑ ун патне йышӑнман. Халь мӗн тумалла? Шӑнкӑравлап халь татах тытрӗ телефонне. Иосиф, сана тет, кӑҫантанпа пӗлетӗп тет. Пӗрре те пулин эп сана ыйтнӑ-мӗн те пулин. Мана валли тухать тесе. Ҫок тет. Вот халь теп ыйтатӑп сана. Тархасшӑн килӗш ҫак кинона ӳкерттерме. Юрать терӗм. Пӗлеп-ха ӗнтӗ вӑл хӑвӑртрах хӑйӗн ӗҫне туса пӗтересшӗн пулса пӗр чӑрмантарнӑ. Вара вот юлашки кинора, кино ӗнтӗ вӑл хӑйне хӑй вылярӗ темелле. Вот вара ҫав кинона ӗнтӗ паян кунта эпир куртӑмӑр. Эп телейлӗ кӑшта пулсан ҫавӑнта ӗнтӗ эпӗ те хутшӑннӑ. 4 ҫул хушшинче эпир 108 фильм ӳкертӗмӗр чӑваш кино. Пурте тенӗ пекех чӑвашла. Нумайӑш Нумайӑшӗ кашнийӗшӗшӗн вара ӗнтӗ тавлашмалла те паянхи пек. Надо же снимать, чтоб всем понятно было. А чтоб всем понятно было, мӗнле ӗнтӗ, паллӑ вырӑсла. Эпир ӗнтӗ калатпӑр ҫук, эпир пӗр чӑвашла, а кайран вырӑсла ҫыратпӑр. Пурпӗрех вот вырӑсла та вырӑсла. Ҫавӑн пек ӗнтӗ тавлашса, туса юлашкинчен пире неэффективно ӗҫлетӗр тесе хупрӗҫ. Ватӑ эпир ҫав виҫӗ ҫул хушшинче ӗнтӗ 108 фильм ӳкертӗмӗр пире неэффективно. Халь ӗнтӗ пӗтӗм штатсене аппаратурӑна пачӗҫ. Ӗнтӗ НТРКна вара вӗсем 3 ҫул хушшинче виҫӗ фильм ӳкерчӗҫ. Питӗ эффективно ӗҫлерӗҫ. Вӗсенчен пӗр фильмӗ 5 минут пирӗн паллӑ чӑваш ӳнер ӗҫӗнчен. Унта пӗчӗк ача ӗнтӗ вӑл ашшӗ амӑшӗпе вырӑсла калаҫса ларать чӑваш ялӗнче. Эпӗ ӗнтӗ татах куртӑм та вара теп, мӗнле вара ҫакна ӗнтӗ. Амӑшӗ те вӑл та пӗчӗк ача вырӑсла пӗлмен. Мӗншӗн кӑна вара вырӑсла? Чӑнах та ухмах ҫине пӑхрӗ хам та ухмах пек туса илтӗм. Ну как мне понятно? Это чтоб всем понятно было. Ну, парӑнматпӑр эпир, пурпӗрех ӗҫлетпӗр. Кӗскен кӑна ӗнтӗ, вӑл пирӗн эксперт канашӗнче те пулнӑ, кайран вӑл киноклуб та кунта тунӑччӗ. Нумай мӗн пиртен уйрӑлса кайман-ха ӗнтӗ, пирӗнпе пӗрлех, анчах та ҫак ҫӗр ҫинчен кайичченех эпир пӗрле пулнӑ, ӑсатма кайсан та астӑватӑп, Микулай карӗ, эпир юрларӑмӑр чӑвашла. Юрӑ вара ҫав пек ҫил-тӑман тухрӗ те, унӑн витӗр ярса вулама пуҫларӗ ҫакӑн пек. Ним кӗтмен-туман ҫӗртен. Вот вара пире илттӗр иккен терӗ. Паян та илтет пуль Василь. Ан васкат пире, эпир тунсӑхлатпӑр сансӑр, пурпӗрех санпа та пыратпӑр. Кӗт. Тӑвансӑрсем, тусӑмӑрсем, халӗ эпир ку залран тухса тепӗр зала куҫатпӑр. Малтан фойере картлашка ҫинче фото ӳкерӗнетпӗр. Вара пурне те ӗнтӗ чӗнетпӗр сӗтел хушшине. Пирӗн унта пӗрремӗш этажра ача-пӑча студи пур. Ача-пӑча студине те пирӗн театрта уҫакан Иосиф Александрович пулнӑ ҫавӑнта. Кӑмӑл, камӑн кӑмӑл пур. Кам тата малалла калаҫасшӑн Светлана Васильевна, сирӗн ҫине те пӑхатӑп, сире сӑмах халь ку сцена ҫинче параймарӑм. Ыттисене те ӗнтӗ унта калаҫӑпӑр малалла. Юрать-и? Халӗ картлашка ҫинче фото ӳкерӗнетпӗр тархасшӑн. Тавах.